بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай дӀадаханчу хабарехь ма-аллара, цхьа жимма Русланан гонахь хьийзина долчу хӀуманах кхидӀа дуьйцур ду элира вай. Тахана вайна вийца лууш верг мила ву? Цуьнан цӀе Дудуев Ӏийса ю. ТӀаккха ша хӀара дийцина вай бахьана хӀун ду аьлча, тӀекхуьуш йолу ден поколение ду-кх вай, царна кхуьнах цхьа масал хилийта. Делахь цхьа мацца а динарг ден дицлуш дац-кх ден. ТӀаккха ден ахь цхьа жима волчу хенахь ахь динарг а юха ден и наха ден диц а ца до, юха тӀаьхьа и бале а долу. Цу хӀуманна ден шуьга цхьа жима тидам байта а, иштта Ӏалаш йолуш дуьйцуш ду хӀара, цхьа просто так, цхьа дийца хӀума доцуш я дан хӀума доцуш деш дац хӀара къамел. Цундела особенно тидам тӀебахийта луур ду оха хабаре. Именно тӀекхуьуш долу чкъор дуй, цара тидам тӀебахийта лууш деш ду хӀара къамел. ТӀаккха цу хенахь, 2009-гӀа шо ду-кх иза. 9-гӀа шо, 10-гӀа шо. Цу хенахь тхуна, тхан строительный компани яра, Руслан гендиректор вара. ТӀаккха сан должность жима хийцалуш яра цигахь. ТӀаккха тхо чудухкучу моментехь начальник отдела снабжения ву бохуш ву-кх со цигахь. ТӀаккха вайна ма-хаъара, цу хенахь хӀинца цхьа основной цхьа яккхийрий объекташ, уьш дукхах еш, цу даржехь болчу нехан хуьлуш ю-кх иза. Тхуна и объекташ луш Хизриев Заур бохуш ву. Цкъа цхьана юкъана мэр города а лаьттара иза. Юха и должность цо хӀун дан ца хаьа суна, глава города олуш кхин цхьа должность ю. Цу должностехь а лаьттара иза дикка. И вара-кх тхоьца иштта зӀенехь верг, тхуна иштта цхьа объект луш верг. ТӀаккха цу пехотинчун юкъахь аьлча, цхьа более адекватный, цхьа адамийн маттах кхеташ, цхьа ишттачарех вара-кх и царна юкъахь. Царна юкъахь и саннарш кхин башха дукха хуьлуш бацара. ТӀаккха Заурах дерг жима тӀаьхьо дуьйцур ду вай. Тахана вайн дийца лууш дерг Ӏийса ду, и Дудуев Ӏийса вуй цунах лаьцна. ХӀара Ӏийса хӀокху Зауре подчинённый вара хӀара. Цуьнца хьадалча, вадалча олу-кх вай ден. Ӏийсас-м ша Зауре накъост ву олура Ӏийсас. Амма и цуьнан накъост вацара, тӀаккха цхьа масал далор ду ас, и цуьнан накъост ца хилар, хӀунда аьлча накъост иштта ца хуьлу. Тхо хӀара трампаркехь Грозный-Сити бохуш цхьа объект ю-кх. Торгово-развлекательный комплекс. И еш дара тхо. И тӀаккха еш цхьацца белхаш дечу хенахь, цига цхьа перегородкаш яра цига. Цхьа Краснодарера дара те, Ростовера цхьа гӀазкхий а балийна, цара еш перегородкаш яра цига. ТӀаккха и перегородкаш цхьа жима хьелуш яра уьш, дац, цхьа по плану чекх ца йолуш. Цхьа стеклянный перегородкаш яра уьш. ТӀаккха Ӏийса иштта цхьа и перегородкаш иштта болх дӀабоьдуш, цхьа мелла а гӀийла шен гича, хӀара Ӏийса цхьа панике велира-кх. Делахь Ӏийсас, то есть Заурс тӀе ницкъ хьавагӀахь, дов дийр ду шена, хӀара болх сиха чекх хӀунда ца баьлла аьлла. Ас боху Ӏийсага, ас боху, дов муха до боху ас, накъосто дов деш ма ца хуьлу боху ас. Муххале а ден, ахь хьайн карахь дерг дина, хьан цхьа бехк а боцуш дов деш ма ца хуьлу. Накъост иштта хила ма ца веза. ДӀавала боху ас, дац. Дов дийр ду ца бохуш. Иштта эцу хӀумашо гойтура тӀаккха накъост верг воцург. Масала, лично сайна боху ас, сан накъосто суна дов дийр дац, ас сайга далуш дерг дина, тӀаккха далуш доцург и сан карахь хӀумаш дац. А царна юкъахь лаьтташ дерг муха дара, цхьаъ ден, цхьа хьалхаваьлларг ву, хьалха-м волуш хуьлу дац, бусалба нахана юкъахь хуьлуш ду иза. Амма ден бахьана долуш доцуш ден, шен подчинённыйш как бы чегӀош ца хуьлу. ТӀаккха Заурини, хӀокху Ӏийсани юкъахь дерг муха дара. ХӀокху Ӏийса ша признавать деш, Заур ша чегӀой как бы хьахойтуш вара хӀара. ТӀаккха цул тӀаьхьа билгалделира иза. ХӀунда аьлча цу хенахь хӀокху Ӏийсага йолу цхьа отношени, цхьа ледар саг ву аьлла яцара тхан. ТӀаккха вай дийца гӀертарг хӀара дацара коьртаниг. Вай дийца луург хӀун дара, хӀара Ӏийса ша ямарт стаг хилар дуй, и дара вай дийца лууш дерг. ТӀаккха вай яа ма-дарра дӀадуьйцур ду. ТӀаккха ша шен вуй вачийра, иншаллахӀ. 2010-чу шарахь, 10 август ду бохуш ву со иза. Со Ӏуьйранна самаваьлча, соьга хьатоьхна телефон ю-кх, пропущенный ю сайн. Даже жимма цхьа тамашийна гӀаьтта, со Ӏуьйра ламазана самаваьлла ву со. Ма хьалхе телефон йиттина ву аьлла. ТӀаккха цуьнан кхин жоп ца луш, и пропущенный гина, суна перезвонить ца деш, со сан Ӏуьйра ламаз дой дӀа а вуьжу. Юха сайн обычно 8-10 даьлча сайн самаваьлча, телефон дӀатуху аса Ӏийсайга. Иштта телефон етташ вара, йогӀура. ТӀаккха Ӏийсас боху соьга иштта, иштта цӀа ван веза, иштта цхьа балха гӀуллакхана, короче, да, цхьа отчёт ю кечъян езаш по объекту, боху цо. А со Сочехь вара со на тот момент. Цу дийнахь со Сочехь ву, тӀаккха Сочи хьаетташ ю со и телефон. ТӀаккха ас боху, Ӏийса, боху, со кхуза цхьа ши-кхо де даккха веана ву, боху ас, сайн цхьа гӀуллакхана, сайн гӀуллакх чекх ма даьлла, цӀа вогӀур ву со, боху ас. Дика ду олий, цкъа охьайуьллу цо телефон. Юха цхьа хан яьлча, цхьа ах сахьт даьлла, сахьт даьлла дага ца догӀу суна. Юхане хьатуху цо соьга телефон. Хьатуху, Ӏийсас боху соьга: «Заурс цӀа вола боху хьоьга», боху цо. Ас боху, Ӏийса, боху, суна разница яц, боху ас, ахь аьлчий, Заурс аьлчий, боху ас. Со цӀа вогӀуш хилча, ахь аьлчий вогӀур ма ву, боху ас. Зауриг иштта ала, боху ас, гӀуллакх чекх ма даьлла, хьан цӀа вогӀур ву. Суна разница яцара хьуна, боху ас. Ахь аьлчий вогӀур вара хьуна со, со вогӀуш хилча, короче. Суна разница яц Заура а, хьо а, боху ас, дой. ХӀунда аьлча со иштта кхиъна ву, суна сайл дуьхьа цхьа а дуьхьа лакхара хеташ вац, я лахара хеташ вац. ТӀаккха ас иштта аьлча, цхьа жимма цецваьлла ву Ӏийса. Видимо, цхьа шен санна дуьхьа хила еза аьлла хеташ хилла цуьнан сан ойла а. Ша дуьхьа иштта цхьа хьадалча-вадалча хилча, со дуьхьа цхьа Зауре дуьхьа приказашна подчиняться дан дезаш вац, тем более объект дуьхьа чекхъяьлла ю, закрытый ю. Ткъа суна цхьа тамашийна хийтара, сразу кхета а ца кхийтара со, объект чекхъяьлла, цхьа ах шо даьллачу хенахь, цхьа дуьйцу хир ду кхара а бохуш. Иштта ойла яра-кх сан. ТӀаккха и къамел хуьлу, тхойшинна къамел дац чекхдолу. Юха цхьа масийтта сахьт даьлча, хаьа суна. Оказывается, селхана, получается, цхьа де хьалха Руслан дӀавигна хилла-кх. ТӀаккха и хии суна, и хиъча, тӀаккха уже точно кхийтира-кх со, хӀа, хӀара лаа дац суна, хӀара цхьана хӀуманна ду хьуна аьлла. Цхьана хӀуманна дӀакхойкхуш хьуна аьлла. ТӀаккха вай хьалхе ма-аллара, цу хенахь хӀара Ӏийса цхьа Путине пехотинцех ву аьлла вовзаш вац, иштта цхьа обычно нохчи ву-кх хӀара аьлла, иштта вовзаш ву. Цундела кхуьнгара цхьа ямартло иштта цхьа хӀума гина яцара, цундела цхьа ожидать еш яцара. ТӀаккха со кхийти, со хьалаца гӀерташ буй. ТӀаккха ойла волавелира-кх со. Дела, цӀа вахча, ца вахча аьлла. Сочехь ву со, цигара цӀа ваха вариант ю сан, тӀаккха дела, загранице дӀавахча дара те, я цӀа вахча дара те аьлла, ойла волавелира-кх со. ТӀаккха цу хенахь цхьа непосредственно вай дуьхьа нохчий бу бохуш болчара цхьа дӀа а бигна, хьийзина, иштта нах дуьхьа хезара суна сих-сиха, дӀавигна, хьийзина, ток еттитина бохуш долу хӀума. Амма со нисвелла вацара со цу хьолехь. ТӀаккха хьо цу хьолехь нисвелла ца хилча, цхьа до конца дуьхьа, муха дуьхьа, до конца ца кхета хьо оцу хӀуманах. ТӀаккха цу чохь хилла араваьллачо цхьа до конца дуьйцуш а ца хуьлу шен ларлуш делахь а. В общем, со цу чу кхачале, цу чу кхаьччул тӀаьхьа ойла дуьхьа, чӀогӀа дуьхьа, йоккха разница яра-кх дуй. В общем, ойла йо аса, дела, цӀа вахча, ца вахча бохуш, ойла йо аса. ТӀаккха цхьа хилларг кхин башха цхьа доккха хӀума ду аьлла, суна хьаьжча кхин цхьа доккха хӀума дац, предъявлять деш дерг аьлла. Иштта цхьа герз ду-кх цигахь дерг. Дела, ойла йо аса, дела, всю жизнь ведда лелачул а, цхьа махках а ваьлла лела а, короче, дац, кхин башха доккха хӀума дац, хӀара мел чӀогӀа цхьа хан тухуш хилча, цхьа шо, ши шо дуьхьа чохь даьккхина, цхьа аравала везаш, иштта цхьа момент ю-кх хӀара олий. Иштта ойла а йой, цӀа ван решить до аса дуй. ТӀаккха иштта цу буьйсанна выехать до, со а ву, соьца иштта кхин цхьа накъостий бу, уьш вообще цхьа в курсе бац, хилларг хӀун ду. Аса цӀа даха деза олий, цхьаьний, короче, иштта новкъа долу тхо цӀа дахка. ТӀаккха Ӏийсас иштта сих-сиха телефон туху соьга, иштта цӀа вогӀуш, ну, аса цӀа вогӀуш вуй хаийтина цуьнга. Суна понятно ду, уже цо и докладывать деш дуй. ТӀаккха цхьа ойла ма йо сан, дела, цӀа кхаьчча, как-никак цхьацца бойуш нах а бу. Уьш а дан, цхьа юкъа а хӀиттина, цхьа иштта цхьа кхин башха гена ца долуш, дӀадоьрзур ду бохуш, иштта ойла йолуш хьан цӀа вогӀуш ву-кх со. цӀа кхаьчча, церан кара кхаьчча бакъдерг ойла, дий хьона, абсолютно кхечу агӀор яра. Юха хьатуху соьга Ӏийсас хӀора сахьт, ши сахьт массазза иштта хьавогӀуш ву, йо, сайнга кхаьчча бохуш. ТӀаккха цо дукха сих-сиха хьаетта волича, Делахь хӀоршам цхьана некъа тӀехь кӀелхьовшина болуш санна цхьа иштта шайна юкъа сан. ТӀаккха сан ойла хуьй хьавогӀучу хенахь эца Черноречьера ГАИ пост, чоьхьа волчохь, скорее всего, эца кӀелхьовшина хир бу уьш. Эца Башламе хьакхачча, эца Ермоловке дӀа а хьойзана, сан тӀеэшна чу гӀур ву-кх со аьлла, иштта ойла ю сан хьавогӀучу хенахь. В общем, эца Ачхой-Мартан перекрёсткехьа гаишнико жезл ластайо. ТӀаккха и ластича со сразу кхийтара, хӀунда аьлча и цхьа машен атта, цхьа гаишнико сацош машен яцара соьга Ӏайга. Обычно цхьа еза машенаш сеца ца йоккху гаишникаш. Цо жезл ластича кхийти со, Делахь хӀокху кӀелхьовшина болчух тера ду хӀорш аьлла. Раз аьлла цхьа метров 100 тӀех а иккхина, машен сацича, цигахь цхьа ара лаьтташ цхьа а гуш вацара, но раз аьлла машен сацича, цхьа кхаа-еа машен чуьра, цхьа человек 15-20 охьа а эккхий, сан машена хьан тӀебуьйлу-кх уьш иштта, гераш, короче, хьала а дехна. ТӀаккха со кхийти, Делахь сайца болу накъосташна цхьа зе ца хилийта, со сиха машена чуьра охьа а вуссий, царна дуьхьал волу-кх со. ХӀинца уьш цхьа метров 100 иштта хьабуьйлабелла хьабогӀуш бу, а со царна дуьхьал воьдуш-кх. Цхьа хӀуъа хуьлуш хилахь а, цхьа хуьлуш долу зе. Цхьа вообще ни при чём болуш болу сайн накъосташна ца хилийта. ТӀаккха цара, короче, хьан ма баьццу соьга иштта герз дуй, даций, короче, дац. Иштта гӀадюкъа хӀумма юй бохуш. Даций, коч тӀе а озой дӀагой цара, гӀадюкъа хӀумма йоций. ТӀаккха иштта хьан тӀе а богӀий, шаьш-шаьш жима, короче, дехаш хӀумма яц хьожий. Иштта машен чу ваӀух цара со. ТӀаккха цигахь ерг второй полк ю цигахь, еанарг совместно со Старопромысловским РОВД. Можно сказать, начальникаш бу цига, Старопромысловскера. Юха второй полк а ю. Шиъ замначальник РОВД ву цигахь веана, тӀаккха начальник уголовного розыска а ву. В общем, начальник РОВД воцург, и ша йолу начальство ю цигахь, тӀаккха второй полк а ю цигахь ерг. Юха тӀаьхьа как бы кхета-кх со, уьш муьлш бу. ТӀаккха машена чу хаийча, со отдельно машена чу хаийна, тӀаккха цу машена чу дӀайса ховшийна тхо. Уьш цхьа гӀала хьадохуш, суна улле чу хиънарг, иза Магомадов Мамед ву-кх. ХӀинца на данный момент замначальник РОВД ву моьттуш ву цо, Старопромысловский. А цу хенахь начальник уголовного розыска вара иза Старопромысловский РОВД. Иза иштта цхьацца хӀумаш хетта волу. Но цуьнан дерг уже тӀаьхьо отдельно дуьйцур ду вай. Иза Мамедан дерг, тахана вай Ӏийсан дерг дийца лууш ду. ТӀаккха со эцу хӀуманах, шадолу хӀуманах чохь чекх а волий, цхьа ши кӀира чохь а доккхий, иштта аравалар нисло-кх со, подписка о невыезде олий. Дело а дина суна, подписка о невыезде ю-кх со, со ара а волуш схьадоьдуш ду-кх со дело. ТӀаккха со араваьлча сразу, со хӀуманах хила а ца хилуш санна, сайн обычно санна, сайн дахар дӀахьуш ву. ТӀаккха эцу Ӏийсана тӀе нисвелира-кх со эцу, цига Грозный-Сити, цига чу ваханчу хенахь. ТӀаккха, видимо, Ӏийсас вообще ожидать дина а дацара, тхо цу чуьра арадевр ду. Тхо, скорее всего, эцу моментехь тхо дайа дезаш ду аьлла, короче, или цхьа а суна цхьа 10-15 шараш тоьхна чу дохка дезаш ду аьлла хеташ хила хир ду Ӏийсана. Амма, как бы, со ши кӀира даьлча, аравалар нисделира, араваьлча, со тӀе нисвелча, Ӏийсас соьга хеставала волу-кх. Дела дац цара шена, короче, хьо лаца гӀерташ буй, изий, важий, короче, я в курсе вацара хьуна бохуш. Ну, пуьчча буч ву-кх иза, хӀунда аьлча ца хаьа вариант цигахь яцара дуй. ТӀаккха ас хӀун до, со цхьа теш санна цхьа вида до-кх ас, хӀунда аьлча цигахь там теший, ца теший, цхьа дийцар кхин баш. Я суна интересно дац цуьнга дийца. ТӀаккха шена ца хаьара бохуш, цо дуьйнаш дохур ду. ТӀаккха хьуна хаьара бохуш, короче, дац цуьнца къийсавала необходимость яцара. Амма со цунах ца теший дӀахоуьйту-кх ас, просто кхин виста а ца хуьлу-кх со. Кхетта хьуна дика ду, буду иметь в виду олий. Амма тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хӀумаш дуй, цара билгалдоккху, Ӏийса в курсе хилчий а, ца хилчий а, цо и хӀума лелор дуй. Шен гӀуллакх дӀанисделчахьана муьлхха волу дуьйна, бусалба стаг дуьйна. КӀелвахар, чуволлар, вер, цуьнан бен ца хетта аьлла, как бы билгало ю-кх цигахь. ТӀаккха цу хенахь каравоьдучу хенахь Русланигара машенна а цара. Руслангара цхьа БМВ яра цу хенахь. И машенна а цара Руслангара хьаяьккхинера, Руслан чохь волуш вара. ТӀаккха кхин интересно дерг хӀун ду? И Русланас эцна цхьа квартира яра-кх. И хӀума тӀехӀоттадале, цхьа ах шо хьалха делахь, иштта эцна яра иза. Иза а цхьана агӀо хиъна царна. Иза а цхьа мотт тоьхна хир бу. Цо а дуьйна къематдийнахь шен жоп лур ду. Кху дуьнен чохь дала там бу, иншаллахӀ, иза дуьйна гучувалахь. Примерно муьлш бу хууш ду уьш. ТӀаккха иза квартиран тӀехь волу кхара Ӏийса. Иштта и квартира, короче, юхаерзо еза там, туда-сюда олий. ТӀаккха и квартира мичахь ю, тӀаккха и квартира, можно сказать, со волчу лулахь эцна яра-кх иза. ТӀаккха и хьаьнгара эцна ю, иза а со в курсе вара-кх. Ӏийса соьца связе а волий, Дела иштта, короче, и ахча, короче, дац, чӀогӀа юхадерзаде бохуш бу, там Русланца боккха гӀурт бина. Короче, и цо ахча цаьнга даьхьна ца хаьа, шега дӀаделла долу ахча, хӀинца типа фондера цхьа ахча, Русланца цхьа доьхкина боху санна цхьа къамел доккху. Иштта и квартира, короче, Заурс. И кехаш цаьргахь дара. И Руслан и машен карахча, цу чохь, короче, карадаханера и кехаш. И кехаш шайга цаьргахь яра тӀаккха царна, переоформить йинера, ца йинера, дага ца догӀу суна иза. Амма и квартира тӀехь ваьлла ву-кх иза. Иштта Заурс, короче, типа, юхаерзе аьлла аьлла, и фонде ахча охьадилла аьлла аьлла. ТӀаккха соьгара хӀун оьшу боху ас. ТӀаккха цо боху, Дела, и квартира Русланца эцнарг вара, цо ахча дӀаделларг. И цуьнца цхьа встреча организовать йина боху цо. ТӀаккха иза цхьа абсолютно чу гӀерташ, агрессивно а ца боху цо, цхьа муха эр ду, дружески муха эр ду, иштта боху цо соьга иза. Ас боху, Дела, встреча организовать ян проблема яц боху ас. Амма цуьнан юхадерзо луур ду, дац, цул тӀаьхьа дуьйна ах шо хан а яьлла. В любом случае, просто вистхила лууш велахь, иза организовать далур ду соьга олий. ТӀаккха аса и квартира йоьхкинарг вара, цул хьалха волу хозяин. Цуьнга, короче, иштта вистхуьлу-кх со. Иштта, короче, положение ю. Вовшахкхетта, короче, иштта дистхир дара вай, вистхила лууш ву аьлла. ТӀаккха вовшахкхаьчча, хӀара Ӏийса цхьа кхиссалуьйтуш ву-кх. Цхьа гиний шуна, цхьа чисто типично, короче, цхьа пехотинец вац, цуьнан къамел ду-кх хьадеш дерг. А соьга и къамел Ӏийсас дийр дацара, хӀунда аьлча суна хьалхе дуьйна вовзуш вара иза. ХӀунда аьлча цул хьалха дуьйна хеста а луш лелла ма ву иза, цундела соьга и къамел дан ца тоьа цунна. Амма иза вукхуьнга и къамел доккху цо, хотя воккха стаг ву иза, Ӏийса да хила мегар волуш. ТӀаккха сан лулахо хилла а ма вуй. ТӀаккха со цецваьлла, ас сразу боху, Ӏийса, бах ас, и къамел ма делахь боху ас, дац, типа, хуьлий. Ас хьан тӀекхайкхина волу саге, типа, и къамел ма делахь олий, ас Ӏийсас сацо. А да, нормально къамел де, короче, дац, хьайн предложение е. Цо юхадерзадахь, юхадерзор ду, ца дерзадахь, короче, дац, дан хӀума дац цунна олий. Ну, на этой ноте, короче, цига дӀайистхуьлу тхо. И цхьа момент хьагӀе йицъелли суна кху юккъахь. ХӀинца Ӏийса тхойшиъ, вай ма-аллара, хьалхе дуьйна вуьйш ву. ХӀинца объект дӀайоьдучул цигахь хуьлуш вара иза. ТӀаккха и накъост, и квартира йоьхкинарг, и тӀекхайкхинчу хенахь, цигахь Ӏийса тӀе а веана, тхо кхоъ вовшах а кхетта, вист а хилла дӀайсол дезаш дара. Амма цигахь Ӏийсас хӀун дира? Цхьа кхо-виъ валийнера цо, герзаш долуш. Герзаш долуш, эца офис чохь уьш а бу, тӀаккха тхойшиъ чу веана. Цхьа тамашийна картина ду-кх цу чохь. ХӀинца Ӏийсан гергахь, хьан хетарехь, и герзаш долуш болу нах цу чохь хилча, Ӏийсан хӀун моьттура, ша бохург чекхдала деза моьттуш вара иза. Ша аьлларг чекхдер ду моьттуш хӀинца, со и тӀевеанарг, тхойшиъ кхера а велла, ведда ван, короче, хӀокхуьнан дуьйна. И ахча схьагӀур ву моьттуш хиллачух тера дара Ӏийсан, дац. Амма Ӏийсаниг чекх ца делира цу чохь. Ӏийсах я вукху дуьйна, герзаш долчу нахах дуьйна, кхера валлал дуьйна. Оццул как бы, кхин баш даккхийра доьналш дацахь. Оццул гӀийла положение яцара, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха хӀинца Ӏийса хӀун лелош ву ца хаьа суна, кхин баш дуьйна, диясия, оху тӀе а цхьана пхеа шар чохь кхин баш хаалуш вац иза. Обычно кхайна хӀун до? Использовали и выкинули бохуш дерг кхайна юкъахь чӀогӀа лелаш ма дуй. Шайн кӀордолаза лела а вай, тӀаккха кхуьлу гӀоле дуьйна. Цхьа хьадалча дуьйна шена кара ма веана, хӀара кхосса а кхоссий, кхиниг хьаоьцуш. Иштта царна юкъахь лелаш хӀума ду-кх иза. ХӀунда аьлча кхайна юкъахь я накъостал, я вежарал хуьлуш ма дац и, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха иза ойла еш Ӏийна со хӀуманна. Делахь ма сиха дӀаделий, 15 шо хьалха хилла хӀума ду-кх иза. ХӀинца цу хенахь дуьнен тӀе ваьлла волу, масала, Ӏийсай кӀант велахь, я сан доьзалхо велахь, тахана 15 шо хьалакхаьчча-кх церан. ТӀаккха ма тамашийна хӀума ду хӀара олий дац, дӀайса хьежа вале, 15 шо дӀа а даьлла, тӀаккха цу хенахь цхьана кӀезиг хӀуманах саг вахка а велла, шен сий а доьхкина, тӀаккха шен дин а доьхкина, иштта ямарт хилла иза. Амма тахана хӀинца хӀара къамел Скорее всего, цхьа доьзалхой хир ма буй Ӏийсай. Суна цхьа а цуьнаш бу-бац. Амма белахь а нагахь санна, царна дӀахезар ду кхара къамел. Ткъа делахь цхьа абсолютно царна йоьӀан бац иза, я корта хьалайо меттиг бац иза. Тахана 15 шо, 20 шо кхаьчча а дуьйна доьзалхой хир бу хьалхетара Ӏийсай. Тахана Ӏийсас ойла там бу, делахь и ца лелош ӀадтӀина велара ша аьлла, дуьйна, и ямарт ма хилла велара ша. Ма кӀезиг хӀума дарий, ма кӀезиг хӀуманах вохкавелла аьлла ша хетар ду. Амма иштта долу хӀума сагара даьллачул тӀаьхьа, и цул тӀаьхьа цо тоба дичий я ца дичий, тоба дича гӀоле ма ду цуьнан Аллахьан гергахь мел кӀезга а. Амма кху дуьнен чохь и юьйш йолу, и хьуна тӀехь юьйш йолу питано яц, и дӀаяккхалуш яц кхуьга. Цул тӀаьхьа хьо цхьа надёжный накъост ву аьлла, дуьйна, атта воспринимать вийр вац кхо. Цхьа а суна. Цхьа доккха хӀума дан деза кхахь дац нахана юханехьа, айхьа тешам юхабаийта. ТӀаккха и доьзалхой шен бехк бацахь, масала, Ӏийсас лелийначунна, кхуьнан доьзал шен бехк ма бац иза. Амма бехк бацахь а, шен да бахьана долуша, хийла меттигашкахьа корта хьалаайба йиш йоцуш дуьйна, Ӏавезар ву-кх, масала, Ӏийсай дуьйна кӀант. ТӀаккха кхин цхьана хӀуманах Ӏехавала мегар дац. ХӀинца вай ма-аллара, дӀасахьажа валлий, хан сиха дӀа а йолу. ТӀаккха иштта долу хӀуманаш дуй, уьш дицлуш дац нахана. Тахана уьш ца дийцарх, это не значит, шуна цхьа гечдина, шу диц а делла, Ӏаш ву боху бакъ дац шуна. Тахана сан аьтто хилла хӀара къамел дан. Амма кхечун тахана и аьтто бац. Валлахи, уверенно ма ву со дац, и шайн къамел и деш воцург а, и хӀума дицдина Ӏаш ма вац. Шен цхьа кай ер ю-кх цхьана дийнахьа, шена хьан мел динарг ша шадерг дӀа ма доькъур ду бохуш, иштта Ӏаш ву ша верг. Вайн дуьйна, вайн дина долу цхьа дика хӀума дицлахь а, амма гӀо дерг дуьйна диц ма ца лой вайна. ТӀаккха тахана хӀинца и хӀума лелийнарш бу, иштта ямарт хилларш, цхьа нахана зенаш динарш а. Тахана Аллахь хӀинца хан елла шуна. Уггар кӀезга а, масала, дуьйна, хьанна а зе динехь, делахь цуьнан кӀетӀа а вахана. Цуьнга вистхила мегар ду. Делахь, сан ваша, цу хенахь дац, иштта, иштта жима а вара со, соьгара иштта ледарлонаш евлира. Цо Ӏеха а веллера. Тахана дуьйна, цу хӀуманах со кхета а кхетта, цкъа дуьххьара дуьйна, хьо къинтӀера валаре дуьйна, сатуьйсуш ву со. ТӀаккха хьуна цу хенахь дина долу зе ас меттахӀоттор дара хьуна. Цу хенахь хьо чувоьллина хиллехь дац, цхьа совгӀат дийр дара ас хьуна, хьо хӀун дича суна къинтӀера вер вара аьлла. Иза дуьйна тӀаьхьа ма дац шуна. Цо ма дуьйна тоба а дина, и дуьйна кху дуьнен чохь и саг хӀинца а велахь, иза къинтӀера ваккхар. Нагахь санна и саг кху дуьнен чохь вацахь, цуьнан да, нана, хӀусамнана я бераш делахь дац, вахана царна цхьа совгӀат дина, кхидина, церан цхьа дог кӀадлур долу агӀо лело йиш йолуш ма ду шу. ТӀаккха тахана цхьа наггахь и саннарг хаалуш ву, иштта хӀума диний, хаало вайна, хабар хьакхочу вайга. Амма тысячами хила дезаш ма дара уьш, хӀунда аьлча и зуламаш лелийнарш шу тысячами ма ду. ТӀаккха тахана а шу тӀаьхьа ца дисина, жимма а дуьйна, шайн кийрахь цхьа хӀума диснехь, шаьш цхьа зулам дина саг велахь, цунна хаза тӀе а гӀой дуьйна, и къинтӀера ваккха. ТӀаккха цуьнан шаьш дуьйна цхьа материальный зе динехь дац, и меттахӀоттаде, шайн дерг дӀалой, машен йохкий, цӀено дохкий. ХӀунда аьлча кху дуьнен чохь-м и дӀаделлачарна довлар шу. Къематдийнахь хала хир ду шуна. ТӀаккха кху тӀехь аса къамел дӀадерзадо. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.